Words are flowing out like endless rain into a paper cup. They slither while they pass, they slip away across the universe. Pools of sorrow, waves of joy are drifting through my. Yo soy Irene. Y yo soy Fátima. Y estamos presentando los cinco reinos. El primero, los animales, los bacterias. Sí. Son unicelulares. Sigue. Son unicelulares, poden ser nutrición heterótrofa e autótrofa. Que diferencia hai entre nutrición autótrofa e heterótrofa? Autótrofa fabrican o seu propio alimento. Moi ben. Heterótrofa se alimentan de outros seres vivos. As plantas son unicelulares, son pluricelulares. Teñen nutrición autótrofa Sí. e forman texidos. Os fungos. Os fungos son unicelulares como os fermentos e pluricelulares. E pluricelulares como os. Ya, eso está. E pluricelulares como os fermentos. Forman texidos e a súa nutrición é heterótrofa con núcleo e con paredes. As algas, células pluricelulares como os protozoos e as algas microscópicas. E pluricelulares que non forman texidos como as grandes algas. Os protozoos teñen nutrición heterótrofa e as algas teñen nutrición autótrofa. É dicir, entón, as algas que fan? A? Fabrican o seu propio alimento. E como se chama eso? A foto? Sí. Fotosíntese fan, verdad? Como as plantas, non? Xa o dixéchedes moi ben. E faltan os animais. Os animais son pluricelulares e forman texidos. A nutrición é heterótrofa. Como nosotros. Ti Los cinco reinos: as bacterias, os animais, as plantas, as algas e os fungos. Esto que un pouco contigo. Sí, que se caian unhas gotas. Mira, aquí están as bacterias. Aquí están, Moi ben, como? Os animais. Que guai. Aquí están os fungos. Hemos puesto unha planta carnívora. Moi ben. Porque las plantas carnívoras Pero fabrican igual o seu propio alimento, as carnívoras. Para que utilizan? Para completar un pouco a nutrición, non? Con os insectos e demais. Usan os insectos cando se lles tocan ou para ver a un ser vivo. Moi ben, onde fixéchedes este traballo, chicas? Na biblioteca. Cando viñéchedes, entón? Los martes. Moi ben. Hai plantas carnívoras como a fumosa pudica. E los animales que nos hemos olvidado, porque aquí animales. Hemos puesto tres loras. Sí, moi ben. Es mi animal favorito. Claro. E como a vos falan un montón os loros, non? Eh? Verdad? Moi ben. E los fungos, que non fue el peor que nos salió, porque tuvimos que repetirlo tres veces. Y se secó todo al final. Bueno, non pasa nada, verdad? Pero son los cinco reinos. Pois un forte aplauso para as compañeiras, moi ben.